Nukarin ya ing Dios? Karing oras ning kapagsubukan. Where is God in these trying times? Menasagad ta sasabian potang ating masakit. Ngeni, mesakit ya ing asawa mu, makaospital ya. Agad da mu sabian deng tau, "Susubukan na kayu ning Apung Ginu." Agyu yu yan. Yan, mewalan yang obra ing asawa mu. Kaybat minuli, ala neng obra. Kaybat sabian da reng tau keka, "Nya milako ya obra ing asawa mu, susubukan na ka ning Apung Ginu." Pwedeng mika problema ka keng negosyu yu. Misasara ne ing obra, ing tindahan. Ay, susubukan na ka ning Apung Ginu, agyu yu yan. Madakal instances makanyan. Pakisabi ku pu, e yu agad sasabian ita. E yu agad sasabian susubukan na ka ning Apung Ginu. Bakit? Siguradu ka? Akasabi me ing Apung Ginu na susubukan ke ing tau ngeni, e. Ing masakit pota, pakibatan na ka pa ning tau. Nyan mu, sabian mu, makaospital ing asawa na. Ah, susubukan na ka ning Apung Ginu. Kaybat pakibatan. O, taliwa na ika, subukan ning Apung Ginu, taku pa. Di ba? Ne? Neng kai siguru, tutu naman, ing kapagsubukan. Neng kai, kunyari mu, test. Timu keng eskwela, ating kapagsubukan ne ma'am teacher. Keng kapagsubukan ning mag-design keng kareng test, siyempre, reng academic authority, reng teacher. Subukan da nung balu mu. Kaya nung lulub ka keng obra, deng gawang kapagsubukan keka, they will give you a test. Deta naman keng Human Resource Department. Kapagsubukan la rin din. Pero keng bie, keng bie, these trying times, ninu ing manyubuk kekatamu? O tagad tamung pakibat ing Apung Ginu ne? In these trying times, there are situations that na balamu paniwalan tamu, pepadala ning Dios yan. Potang mikasakit, ining pandemya, potang ating financial a crisis, neng kai we will have depression, problems in relationships. Mika problema ka kareng anak mu. Neng kai potang isipan tamu ini, tutu kaya, panyubukan na kata ning Dios? Padala ning Dios yan? Do we blame God for this? Balamu ating kanta. Ating yang kanta i Bette Midler. E ku ne kanta. Masikan ing uran a bengi. Ngana itang kanta na mga 1990s. God is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance. Alben na kata ning Dios. Lawen-lawen na kata king Dios keng malaut. Balamu proctor ka ne, sir, potang ating mag-exam. Babanten mu la, atsu ka keng malaut, pero lalon mu la. Makanita iting Dios kilala tamu? O neng kai kalupa da reng mikapatad, i Maria ampo i Marta, deng kapatad nang Lazaro, kanitang mete ya ing kaluguran nang Jesus. Nanu selubung nang Marta kang Jesus? Kanitang makipaglame ya mu i Jesus uling mete ing kapatad da. Nanu sinabi nang Marta? Daratang i Jesus, makipaglame ya, mete ing kapatad da. O ining selubung nang Marta, "Ginu, nung atsu ka keti, e sana mete ing kapatad ku." O, kasakit naman ta, ika mapaglame ka, kabat sabi, "Nung atsu ka keni, e sa mete." Balamu, kasalanan ku. Makipaglame ku mu. O ta ku ing sasabian mung, "Nya mete ya, uling ala ku." Neng kai makanyan ing pamisip tamu. Neng kai makanyan tamung panamdaman potang atin tang kapagsubukan ibat keng Dios. Misan pin pu, ating metung a pamilya sisimba la. Bala kalupa yu la pu, anu kapanyimba. Itang tata da matua ne, pero ane kayap, disenti yang mayap a tau, nobleman. Akakit ke, sisimba no reng pamilya na. Mangadagul no reng pamilya na. Mikidad no reng anak na. O tikmatwa kayan, mesakit ya. Dela de ospital. Penabilin na ku, papalanya ya. Pintalan ke. Nyantang lanyan ke, masakit neng masakit. Terminal ne, grabe ne. Pero, agyang masakit ya panamdam, makibat ya keng panalangin ku. Makiabe yang mangadi kanaku. Meksabi ya pa pin mangumpisal bayu ke linanyan. Mengumpisal ya at melanya ya. Dapot kaybat ning mapilan a aldo, mete ya. Pagmisa ke, aku megmisa keng kayang libing. Kaybat nyantang mapilan a panaun, sisimba la reng pamilya na. Pero itang metung nang anak, e ne sisimba. Siyempre, pangutang ke. Ot e ne sisimba i kaya, itang metung na reng anak na. Kilala ku reng anak na e. Ot e ne sisimba ing anak na, ngaku. Kalambat ku neng e akakit. Among, nya e ne pu kanu sisimba, magtampu ya keng Apung Ginu. Ot i tatang na pa kanu ing kingwa na. Kaluguran ne i tatang na, kayap nang tatang na. Ot i tatang na pa ing mete. Ot aliwa na reng aliwa. Kasakit pu ita ne. Neng kai mabilis itang sisisian taya ing Dios. E wari ing Dios lugud ya. Aku, e ku mu sasabian ing Dios lugud ya, at ing Dios malugud ya. Aku, panamdaman ku talagang malugud ya ing Dios. At ing Dios lugud ya. Nung malugud ka, at nung ika mismu ing lugud, you embody love, kaburian mung magkasakit la reng kaluguran mu? Kaburian mung mipahamak la kareng kapagsubukan padala mu deng keka mismung kaluguran? Balamu pu yata, that is a contradiction to our expression of faith. Balamu kapaligtaran yata ita. Uling nung kaluguran meng metung a tau, e me panyubukan kamatayan, sakit, milako ya obra, mayaksidente ya, e pu tutu ita. Neng kai malalyari yan, e ku pu mimua, dapat na naman ing tau. Kunyari mu, atin kung linanyan. Balu yu pu retang melaso la baga keng kakasigarilyu da. Sisigarilyu ya, ne pa kainakan anggang ngening matwa isisindi ya. O ngeni pu, maka-oxygen ya. O talalakad ya, balamu astronaut ya. Atin yang oxygen keni, pituki-tuki de kaya deng kayang anak. Ngana reng anak na, "Among, ot panyubukan na ke pu ning Apung Ginu, mesakit ya i tatang ku." Ika naman, aku sa sarili, e ku mekibat, makatiman ku mu. Ka-obvious naman. Sinindi na ka sinindi, kaybat sabian mu, subukan na ka ning Apung Ginu. You should realize that there are consequences to our action. Keng pamagmaneho mu, e ka makakalale, meaksidente ka. Do you blame anybody or even God for it? On the contrary, ing Dios, keng masakit a kabilyan a ini, kayabe taya. E taya kalaban. E na kata pagsubukan. Atyu ya keng panig tamu. Kasangga taya ing Apung Ginu kareng kasakitan tamu. Len ye pu ing ebanghelyu. Ating metung a taung ating leprosy. Lepra. Kanitang panaun a ita, istung atin kang lepra, atin kang sakit, sabian da, susubukan na ka ning Apung Ginu. O kaya nung metung kang biyuda, susubukan na ka ning Apung Ginu. O nung neng kai, deng anak kalat-kalat la, lalang pengari, megin lang orphans. Nanu ing Kapampangan ning orphans? Kapampangan ning orphan. Megin lang? Makagising kayu pu? Ay, aku yata magsalita keni. Diya pala tahimik kayu, matutut kayu e. O, nanu ing Kapampangan ning orphans? Na? Detang mete no reng pengari da. Na? A, talaga matudtud la pa? Deng keng online, sana magising ko pu ken. Nya pu pala tahimik la reng Sapang Batu, matudtud la, uling marim la pu ngeni, a. Ulila. Yan, ulila. Reng ulilang anak, palage yu, susubukan no ning Apung Ginu? Ali pu. Agyang itang ating lepra. Kanitang minuna, isipan da ibat keng Apung Ginu. Anya ila makialam. Potang masakit ka, e da ka saupan. Ating anak a kalat-kalat, alang outreach. Ing kasalpantayanan da, e la sasaup kareng kalulu. Meranup ka, susubukan na ka ning Apung Ginu. Or mesakit ka, pedalan ning Dios yan. Anya e do man susopan deng magkasakit. There is no such thing as helping in the name of God's love. Dapot king ebanghelyu tamu kalino, ngana nining ating lepra, Ginu, nung burian mu, mipaldan ku. Ba i Kristu gewa ne ing e mu makapangilabut, tela ne. Of all things, tela ne ing ating lepra. E ne man dapat talnan, e man dapat lumapit. Dapot tela ne. He touched him and said, "Kaburian ku ing kumayap ka." At mipaldan ya. Kutnan da kayu, itang ating kapagsubukan a leprosy, nukarin ya ing Dios? Susubukan ya o sinupan neng mipaldan? God is on the side of the man who was sick, and He liberated him from his difficulties. In Luke chapter 4, 1 to 5, when Jesus established His vision, mission of His life, sabi na pu, "The Spirit of the Lord is upon me. I have come to bring glad tidings to the poor." Magdala kung mayap a balita kareng pakakalulu. Deng bulag manakit la. Deng maklak makaramdam la. Reng pile makalakad la. Deng pipi makapagsalita la. Nanung buri na sabian Jesus keng umpisa ning kayang obra? Atyu ku keng siping yu. I am with you. Agyang potang magpasku, agad ta kakanta, "Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel." Ne, kong mani. Buri na sabian, atyu ya ing Dios kayabe tamu. In Romans 8, ngana, "God is with us, who can be against us?" Nothing can separate us from the love of God. Alang makapakawani kekatamu keng lugud ning Dios. Nanu ing makapakiwani? What could separate us from the love of God? Persecution, hunger, nakedness, even death would not separate us from the love of God. Buri na sabian, agyang nanu pa man, e ta mikawani keng lugud ning Dios. E taya kalaban ning Dios, e na kata susubukan. Kayabe taya. Buri ku mu pu sanang idake kekayu detang abasa ku kanita, paseminarista ku, e ku no aganaka ngeni. Magyari na ku pu karening pitung katutuan a dapat tamung tanggapan. Bayu ke pu sundu ing homily ku, aintindian yu ku? Kasi pu, makapal ya ing anak kung face mask, e. Aintindian yu ku pu? Ali yu ku aintindian? Na? Sige. Lako ke ing face mask ku, e ku masyadung mangisnawa ne. Ali, importante la rening pitung a reni. Mikasala na ku kanyan, lako ke. Ali, pitu la pu reni, importante la. Pabalu yu kareng anak yu reni. Sabian yu kareng anak yu reni. Itamu mang matua, tanggapan ta la reni. These are harsh truths that we have to accept as early as possible. Pitu la pu, pakiramdaman yu la. Not everyone is kind. E la ngan maganaka reng tau. Tandanan ta na ita. So ating taung e maganaka keka, e ka sasakit a lub. E no man maganaka ngan deng tau. Pota ku miyakingan, "Mama, you're so unkind." Siyempre, keng bale, maganaka kayu. Pero kalwal, kalwal. That's reality. Hello, reality. Tanggapan yu na. E na ka makapate. E na ka sasakit a lub. Talagang makanyan. E la maganaka ngan deng tau. Kadua, we are not the same. E ta pare-parehu. E mu na kukumpara ing sarili mu. O kareng anak yu, o te mekalupa i atsi mu. O te mekalupa i koya mu. O te ka mangari kang tata mu. O ita pin e, e ta pare-parehu. Tanggapan ta ne ita. At ing pamananggap ta keng e ta pare-parehu, tanggapan tamu. Atin lang mayap deng kapatad tamu. E ya parehu ing kayapan na. E itang, e parehu itang karokan, ali pu. E ta pare-parehu. We are not the same. Nung atin kang pakiapusan, okay mu siguru bagya-bagya, pero you will be frustrated because you will never be that person. We are not the same. Katlu pu, life is unfair. Pota ating anak, muli, "Mama, it's so unfair." Wow. Unfair itang e patas. Tutu naman, e naman patas ing bie. O te tatanggapan. Atin kekayu, mibait la, mekapag-aral la. Atin kekayu, anggang ngeni, masikan la pa reng pengari yu, sisopan da kayu. Atin kekayu, mekapag-abroad la reng anak yu, mag-obra la. O deng aliwa, e la mekapagsapalaran, masalese, uling e la mekapag-aral. O la la mang bale. O reng aliwa, mengalako la bale. Life is so unfair, wa, tutu. Tanggapan ta ne, e ta na kakiakan ita. E ta ne sisian Apung Ginu karita. It's a reality. Pero, nang obligasyun mu? Ika, makayangat ka. Megaral ka. Atin ka, masikan ka, e ka masakit. Because life is unfair, make it more a little bit fair. If it is unjust, make it more just. Nung e makatarungan ing bie, gawan mung mas makatarungan king bie mu. O, ita ing misyun tamu. Itang mag-complain tamu mu, but that is our given reality. It's not even ideal. Kapat pu, tanggapan tamu, there are people who will not like you. Agyang nang gawan mung mayap, agyang nang sabian mung mayap, masanting ka pilubluban, mayap ka intensyon, marokan da ka. There will be people who will not like you. Period. Do not try to please them. Do not even try to win them over. Just be yourself. Continue with what you have to do. Ita, "E da ku buri." O, talaga, talaga, e ka da buri. Tandanan yu, ing Santo Papa, Pope Francis, kadakal a articles against him. Kang Saint John Paul II, karakal mu naman e mikiburi keng inactions na. Agyang kang Saint Mother Teresa, there are so many perspectives that they do not like the way she helped the poor. Kayap da nang tau ren, pero ating taung e, keka pa kaya, kanaku pa kaya, tanggapan ta ne ita. Kalima, someone will always be better than you. Patanggap yu kareng anak mu, anak, siguradu mu, agyang nu ka munta, ating mas biasa keka. Potang misanay la reng anak, biasa la, biasa ka, biasa ka, the best ka. Potang makayarap la kareng tau mas biasa, they may feel insecure. Pero problema, patanggap mu karela. Ating mas biasa kekatamu. Just be confident for who we are. For who we are and who we are not. E na ka man makilaban, e na ka man makipagsingabiasa. Do not overshadow or hanapin itang expression, do not shine out, do not outshine. But always believe someone is always better than you. Kanam, we will experience failure. Misan makataladwa, makatatlu king bie mu, aranasan mu, magkamali ka. Oneng kaya ating migkamali, e no bisa lumual keng bale da. Atin kung kilalang anak, mekipag-board exam ya, e mipasar. Agyang biasa ing anak, asahan ning pamilya da, mipasar ya, e mipasar. Ya, asahan na mipasar ya, e mipasar. E bisang lumual king bale da. O te mu subukan pasibayu. Karakal a taung e man misanan ing karelang pangapasar. There are no mistakes, only lessons learned. Megkamali ka. Samasan tamu pasibayu. We will always experience failure. Kapitu. Last na mu pu ini. We will all die. Mate tangan. E ku pu managkas. Tutu ini. Mate tangan. King philosophy, ngana, the moment you are born, there's one thing that is certain, that you will die. Kabait ning metung a anak, ing pekasiguradu, yapin mu ini, mate ya. Ot mu e tamu atanggap, potang ating mete. Kaba sabi, "Ing Apung Ginu naman, ot mete i mata ku, ing Apung Ginu." Sana anak ta pa, tanggapan ta na ita. Ating taung balamu e la mate. Magobra nong magobra, tumipun nong tumipun. Ala lang pakialam kareng aliwa. Bakit? Angga ta pa ring kapilan. Bisa ka 110. O sige, makaba na ita, pero mate tamu ngan. At potang atanggap tamu pu ita, maging tang malaya, samasan tamu ing bie tamu, gamitan tamu ing panaun tamu, e tamu sisiran, sasayangan ing panaun tamu. At e taya sisian ning Dios kareng katutuan a dadalanan tamu. Pero buri ku mu pu sang pakisabi kekayu, when we experience these harsh realities in life, always believe God is on your side. Papaganaka ku pu kekayu, potang dadalanan yu rening mangasakit a katutuan king kekatang bie, pane tang tatanggapan at isipan, ing Dios kayabe taya. Ing Dios, king oras ning kapagsubukan, e na kata susubukan, kayabe taya mamarap kareting kapagsubukan. Ngana pin keng ating leproso, keng ating lepra, "Kaburian ku ing kumayap ka." Iti ing kekatang mayap a balita, iti ing kekatang pagmasusyan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.